Hi, hello, ripengrang. Sakantikon ia angni channel-ona rimchaksoenga. Indakemung da·alde ripengrang, anga da·ororode film tarina gitarang somai man·jaengamo. Uni gisepo anga da·alde kan·dikbegipa vlog-ko ra·baa ripengrang. Da·alde chingode mikkarangba waenga ripengrang. Mikka aro balwaba dongangjok. Indakemung guerangba pangsade be·angjokmo ripengrang. Ia kai. Ia kai gue bi·srakangamo ripengrang, ai ua kai. Ia, ia. Ia kai be·anga. Balwa rakkalanga dikdiksa. Mikkaba waenga. Da·oba mikka waengamo ripengrang chingode. Na·simangchi saniba saniba songrangchi mikkarang wama wajama da·al. Da·o salniangengahamo ripengrang. Walangna sepangengjok. Anga ia attam ka·sinanga somai walangna am·a baksaha ia vlog video-ko tariatengjok ripengrang. Saniba saniba songchini na·simangni song nokchi mikkarang wama wajama iarangko sing·grike bole agangrike roata gitasa ia vlog-kode angade ra·baejokne ripengrangne. Ao salniengahajok, walangengahajok, da·onaba mikka waenga. Ia kai light-rang so·jok chingade andalahani gimino ripengrang. Indakemung anga da·o on·tisa bijak me·surang tarina gita am·engamo ripengrang. Do·o chonbeako anga bi·sarangni do·o cha·na sika sikanani gimin do·o chonako rim·jok, uako anga da·o tarie simsake on·kona ripengrang. Niangaibo andalaha da·o babilsi nokningo ong·a. Chonakoha rim·aijokai ne ripengrang, na·simang do·o rim·e tarina am·enga ningon gala do·oko rim·enggeni sanchinaba donga. Chonasa bi·sarangni petchalana alamala tengsik pura song·e on·na gita rim·jok. Ia kai dake chonasa ne ripengrang, bang·e dal·ja. Sarong. Ia burigipa chi ding·ako rugobatengjok, anga do·o kimilokna gita am·engamo ripengrang, niangaibone. Bi·sarang agangiminko agantaitaia gita tengsek pura cha·na sikenga, pisual pura cha·na sikenga, do·o rim·bo rim·bo inani gimin rim·jok. Da·o anga do·oko kimilokna gita chi ding·atengjok, chi ding·ao. Ia kai ian ripengrang ong·a do·ode. Ia kai dal·jok. De ripengrang, anga on·tisa man·dikkala gita dakamo, uni gimin anga do·o kimilangko okchengkuna. Ripengrang, anga da·ode do·o so·atna gita am·engjok. Burigipara bijak song·na gita pisual kriengjok, tariengjokmo. Niangaibo ia kaine ripengrang pisual biba. Do·ode so·manjok ripengrang, anga da·o den·e tariatgnok. Menggoha, ko menggo, ia menggona on·atenga ripengrang ja·batengkode. Ripengrang, anga song·a chana aro cha·a ringakode na·simangna mesokatjanajok. Video-rangko anga ru·e tarina gita sikjamo. Aro video vlog ong·oba, film ong·oba, minit bang·e ru·e tariakode bang·a nitokjani anga ma·sia, uni gimin angade video ru·e tarina gita sikjaengjok. Video-ko anga inon dontongna gita kusi ong·aijok, nisoenggipa sakantikoba mitela, sakantikon bye bye.